Ach anois, scéal. Agus mar a luaigh mé ag tús na hoíche, rud amháin atá mar sprioc againn, b'fhéidir, ná draíocht agus saíocht an tsean-am a chaomhnú, mar aon le beocht agus bunúlacht an lá atá inniu ann. So, ba bhreá linn an scil scéalaíochta seo a chaomhnú. Agus tá mise chun scéal a insint daoibh anois. Nuair a bhí na tréada móra fiáine mar chlúid ar na cnoic, nuair a bhí faichí na tíre clúdaithe le crainn, nuair a bhí draíocht agus laochas mar scáth ar na daoine, bhí na Fianna i mbarr a réime. Agus bhí focail tábhachtacha acu. Gile inár gcroí. neart inár ngéag agus beart de réir ár mbriathar. Agus mhair siad leis na focail sin mar sheas siad an fód dúinne, chosain siad maithe, móruaisle agus gnáthmhuintir na tíre. Nuair a tháinig aon duine chun ionsaí a dhéanamh ar an tír seo, chosain na Fianna sinn. Nuair a tháinig na Lochlannaigh i dtír i mBéal Feirste, chuaigh na Fianna ó thuaidh. agus chaith siad amach iad. Nuair a tháinig na Lochlannaigh i dtír i bPort Láirge, chuaigh na Fianna ó dheas agus rinne siad slad. Nuair a tháinig na Lochlannaigh i dtír i nGaillimh, chuaigh na Fianna siar agus chuir siad ruaig orthu chomh maith. Agus sin na scéalta mar gheall ar Fionn Mac Cumhaill agus Oscar agus Caoilte Mac Rónáin agus na laochra uile sin agus seans go bhfuil scéalta mar sin cloiste agaibh. Ach b'fhéidir nach bhfuil an scéal Fiannaíochta seo ar eolas agaibh. Fadó, fadó. Bhí spéirbhean glé-gheal álainn ann, agus sé an t-ainm a bhí uirthi ná Sadhbh. Anois, bhí clú agus cáil ar Shadhbh de bharr a háilleachta, agus tháinig fir ó cheann ceann na tíre agus d'iarr siad uirthi an bpósfadh sí iad. Ach dhiúltaigh sí glan i gcónaí. Do bhí carnalt dréimreach péarlach gruaige aici. Do bhí aghaidh fé mar a bheadh ag grian ag tús lae gil. Do bhí géaga fada dea-chruthaithe dea-chumtha aici, ach ba é an ghné a b'áille aici, gan aon amhras, ná na súile. Bhí súile dosháraithe aici, súile aoibhne donna, dá bhféachfá iontu, chaillfí tú. Agus thit na fir i ngrá léi. Agus thit fear amháin i ngrá léi agus an t-ainm a bhí air ná an Fear Dorcha. Sin a ghlaoití air. Ba dhraoi é siúd. Agus tháinig seisean chúithi agus d'iarr sé uirthi é a phósadh. Ní phósfaidh mé tú! ar sí ag gáire. Dhiúltaigh sí glan, mar bhí sé gránna agus cruálach. Ach ar chloisint é sin dó, tháinig racht feirge air agus dúirt sé, Muna bpósfaidh tú mise, ní phósfaidh tú aon duine riamh! Agus leis sin, do thóg sé amach slat draíochta agus dúirt sé na focail draíochta, Fuinneamh agus fuil! Agus bhuail sé Sadhbh leis an slat. Agus d'fhás a cluasa as a ceann, agus d'fhás adharca as a ceann, agus d'fhás eireaball as a tóin. D'aistrigh sí, láithreach, ó bhean go fia. Agus mhair sí mar sin ar feadh trí bliana, faoi bhrón agus faoi ghruaim. Go dtí lá amháin nuair a tháinig fear chúithi, agus an fear seo, an t-ainm a bhí air ná Dónall. Anois, ba ghiolla é Dónall don fhear dorcha, bhí sé ag obair dó, ach bhí trua aige do Shadhbh agus an cás brónach aici, agus dúirt sé léi, A chailín, ná bí ag gol, ná bí ag caoin, éist liom. Téigh go dtí Almhain Laighean, téigh go dtí Dún na Féinne, téigh go dtí Dún Inmhe Cúil, agus brisfear ar an mallacht seo, brisfear ar chumhacht mo mháistir. As go brách léi. Anois, cúpla lá ina dhiaidh sin, bhí Fionn agus an dá chú aige, Bran agus Sceolaing, amuigh ag fiach, agus bhíodar i ngiorracht scread asal don chaisleán. Agus cad a chonaic siad ach an fia breá seo ag teacht ina dtreo. Bhuel, bhí Fionn leis an dá chú mar sin, mar bhí siad ag screadaíl is ag tafann in ard a gcinn is a gutha, scaoil sé leo agus do rith siad ar luas lasrach i dtreo an fhia. Anois bhí Bran pas beag níos tapúla ná Sceolaing agus tháinig seisean chúithi i dtús báire. Ach do chuir sé an dá chos amach mar sin agus stop sé glan. Agus d'fhéach sé suas. Mar thuig sé nárbh fhia é seo ach bean. Chuaigh Fionn agus Bran agus Sceolaing agus an fia ar ais go dtí an caisleán. Chomh luath is a chuaigh Sadhbh thar leac an dorais, d'aistrigh sí láithreach ó fhia go bean. Agus d'fhéach Fionn uirthi, agus d'fhéach sé ar an gcarnót dréimreach péarlach gruaige, agus d'fhéach sé ar an aghaidh mar a bheadh ag grian ag tús lae ghil, agus d'fhéach sé ar na géaga fada dea-chruthaithe dea-chumtha, agus. D'fhéach sé ar chuid eile chomh maith agus ansin d'fhéach sé ins na súile. Na súile dosháraithe, na súile aoibhne damhna agus thit sé go huile is go hiomlán i ngrá léi. Agus d'fhéach Sadhbh ar Fhionn agus thaitin a bhí le feiceáil di chomh maith agus dá bharr do phós siad go luath ina dhiaidh sin agus bhí fleá ollmhór acu. agus mhair sé ar feadh deich lá agus deich n-oíche. Togha agus rogha gach bídh agus dí ann. Agus toisc méid agus minicíocht an ghrá, ba luath ina dhiaidh sin go raibh Sadhbh ag iompar clainne. Ach tharla lá amháin gur tháinig fear go dtí an dún agus bhí teachtaireacht aige d'Fhionn. A Fhinn Mhic Cumhaill, tá na Lochlannaigh tagtha i dtír i gCorcaigh, agus tá an t-uisce ardaithe thíos. Tá siad ag dul suas síos na sráideanna ins na báid. Ní raibh aon dul as. Bhí ar Fionn é a dhéanamh. Ghlaoigh sé saighdiúirí na Féinne uile chuige agus chuadar chomh tapaidh agus ab fhéidir leo ó dheas go Corcaigh chun an tír a chosaint arís. chun an fód a sheasamh do mhuintir na tíre seo. Fágadh Sadhbh go huaigneach ina haonar agus gach lá bhí an nós seo aici, chuaigh sí go dtí barr bhallaí an dúin agus d'fhéach sí amach ar íor na spéire ag fanacht don lá go dtiocfadh a grá ar ais chuici, don lá go bhfillfeadh Fionn. Agus lá amháin, is ansin a bhí sí, ar bharr an bhalla. Agus í ag féachaint amach, d'éirigh an ghrian, agus chonaic sí ag teacht ina treo scáth fear a bhí ann, agus bhí cuma air go raibh dá chú in aice leis. Agus léim an croí inti le háthas, agus rith sí síos an staighre, amach an geata, i dtreo an fhir. Ach ní Fionn a bhí ann. Ach an fear dorcha. Thóg sé amach an slat draíochta. Dúirt sé na focail draíochta, Fuinneamh agus fuil! agus bhuail sé Sadhbh. D'aistrigh sí, láithreach, ó bhean go fia. D'imigh siad leo. Tháinig Fionn ar ais. Chuala sé an scéal. Lig sé trí gáir bróin as. Agus ansin do ghlaoigh sé buíon mór den Fhiann chuige agus chuaigh siad amach ar thóir an fhir, ar thóir an fhia. Chuardaigh siad ó cheann ceann na tíre, lá i ndiaidh lae, de ló is d'oíche, seachtain i ndiaidh seachtaine, mí i ndiaidh míosa, bliain i ndiaidh bliana, chaith siad seacht mbliana ag cuardach. Go dtí gur thána siad lá amháin ar phaiste beag féir i lár foraoise agus fia marbh i lár agus bhí buachaill óg in aice leis an bhfia, buachaill le súile dosháraithe, súile aoibhne damhna, súile bean chéile Fhinn. Is mar sin a bhuail Fionn Mac Cumhaill lena mhac Oisín.